Unsa? Namin Carmen. What's your name? Namin Carmen. What's your name sa lagi? Namin Hmm? Dako. What's your name? Me. Mm. Me. Mm. Me. Mm. Me. Mm. Yama motor me. Ha? Yama motor me. Asa man ang motor? Namin motor me. Nasa lagi, I love you, daddy. Namin di. No, I love you, daddy. Dabaya di. Usga. Dabaya di. Ay, di ko ni mo tarong, oh. Buya di. Buya, daddy. Buya di. What's your name? Nito. Okay, fine. Okay, fine. Whatever. Whatever. Pag sure, ay. Ay. Be, pag ihap, be 1. One. 2. 3. 3, 4. 4, 5. 5, 6. 6, 7. 7, 8. 8, 9. 9, 10. 10. Na pretty kayo si mami, oy. Piti, mami. And I love you, daddy. Ready. Nasa ka? Isa ka. Buy your car. Buying garden. Please. Love you. Buya. Fuck you. Ako. Usahan pa fuck you? Usahan ka mo sa fuck you? Usahan? Ay, di ka. Lo? Unsa man na si mong bukton? Asa man imong tattoo? Imong patik, be? Asa ang patik, be? Unsa mo ka? Ha? Mami. Unsa pa na? Mami. Unsa na? Yuck! Dirty! What's that?